udah lihat proses masak mie goreng bon cabenya. Kalau udah lihat ya, mie-nya sebelum dimasukin itu warnanya udah merah banget tuh. Nah, langsung aja kita coba, tapi sebelumnya kalian harus bantuin subscribe channel ini. Jangan lupa di like dan share juga ya. Sebelumnya aku mau nabarin bon cabenya. Ini level 15 ya guys. Nah, udah. Ini ada taburan bon cabenya. Langsung aja kita coba guys. Di awal udah pedas banget rasanya. Saya cobain lagi. Ini aku belinya di warung dekat rumah. Itu si Laras lagi main, jadinya berisik. Iya, aku buat videonya sendirian karena tahu ya, kalau si Laras tuh makan pedas pasti nggak habis. Jadinya aku buat sendirian aja. Mirip-mirip Korean spicy chicken, tapi ini lebih pedas dan enak. Sedikit lagi. Sedikit lagi. Nah. Selesai. Jadi aku udah selesai. Rasanya menurut aku pedesan ini daripada Korean spicy. Oke, videonya sampai sini aja. Kalian subscribe ya. Jangan lupa di like kalau kalian suka. Jangan lupa juga di share. Oke, assalamualaikum. Bye.